Dans cette vidéo, on va résoudre l'exercice numéro 4.4 de la série les réseaux électriques. Alors, on va commencer par lire l'exercice. On vous dit un circuit de la figure Hadia comporte deux générateurs identiques mis en parallèle. Donc, un des premiers générateurs a de la force électromotrice E et une petite résistance petit r. En parallèle avec un autre générateur identique. On a vu en cours كيفاش نرجعوهم un seul générateur équivalent. Alors pour les mettre هادوما في زوج نرجعوهم un seul générateur équivalent. قلنا بليك هايلك هذا E وهذا petit r qui يكون en parallèle avec واحد اخر لازم يكون identique pour pouvoir appliquer la relation. Alors يقدر يكونوا بزاف نقولوا مثلا 3 الى اخره. دونك يكون عندي n العدد n الان يقدر يكون égal 2 3 4 etc. donc le E équivalent كيكونوا en parallèle c'est E ما يتبدلش تاع واحد فيهم. Et R équivalente, la résistance équivalente, ce sera égal R sur N. Le N, c'est le nombre de générateurs en parallèle. Voilà, donc كامل لازم يكونوا عندهم كيف ER ER ER. كيما لهنايا في الحالة تاعنا est égal R sur 3. في الحالة تاعنا عندنا 3 عندك. Alors que ici, le R, petit r, c'est 1 sur 2. يولو واحد. Bon, نكملوا نقراو les questions. Alors, les générateurs راهم avec une résistance Rx, ما نعرفوش la valeur تاعها, et un ensemble de résistance entre les points B et C. عندك un ensemble. هادوما تاني ما نخليهمش هكذا, لازم نرجعهم résistance équivalente. Effectivement, dans l'exercice, on nous demande أولا trouver la résistance équivalente RBC entre les points B et C. Alors on va répondre à la première question. Donc la résistance RBC équivalente, elle est égale à quoi? Alors أولا هذا l'exercice نخدموه par étape. نبدا شكون اللي نقدر نجمعهم قبل. alors ما عنديش لو شوا, لازم نبدا بهذا, هادو نرجعهم وحده نسميها R prime. ensuite هادي مع هادي R prime مع هادي نجمعهم en série نسميها R seconde. وفي الاخير نجمع كامل هادوما ار بي سي, هذه كامل نجمعها ونسميها ار بي سي. دونك عندي 3 étapes. لازم نبدا لا première étape, لازم نحسب ار بريم, j'ai pas le choix. Donc puisqu'ils sont en parallèle 2r et r, ندير 1 sur r prime alors 1 sur r prime est égal 1 sur 2r plus 1 sur r. Ça me donne 3 sur 2r. ما لازمش ننسى نقلب. donc تعطيني r prime est égal 2r sur 3. il m'a donné la valeur تاع r, c'est 14. كي نكمل je vais remplacer. maintenant je vais calculer r seconde اللي هي R seconde, puisque راهم enserrés هذه R prime مع R, donc R elle est égale à R prime plus R, elle est égale 2R sur 3 plus R. donc تعطيلي 5R sur 3. et finalement la dernière هي RBC. راح نجمع هاد R seconde مع 3R
نجمع هادي اللي لقيناها ار سكوند مع هادي اون باراليل خاطرش هامليك راهم اون باراليل. alors ça va me donner RBC, non, 1 sur RBC puisque راهم en parallèle. 1 sur RBC est égal قلنا 1 sur 3R plus 1 sur R seconde اللي حسبناها elle est égale 1 sur 3R plus 1 sur 5R sur 3 ce qui donne نوحدو المقامات ولا donc تعطيلي 1 sur 3R plus 3 sur 5R ce qui donne alors 9R plus plus 5R divisé par 15R au carré. Donc le R يروح مع ال R يروح مع le carré. Donc est égal 14 sur 15 R. هذا c'est 1 sur RBC. Il faut pas نغلط. Sinon et en plus de ça jamais ما نلقى une résistance inverse résistance لازم يكون ال R الفوق. Donc finalement RBC est égal sur 15 لهنايا ما 1 voilà. Donc RBC كي ندير المقلوب elle est égale 15R sur 14. Voilà la résistance demandée. Et comme عطالي R est égal 14 donc تخرج لي 14 ohm. Donc تخرج لي RBC est égal 15 ohm. Voilà. Et de cette manière nous avons calculé la résistance équivalente. نروحو نكملو السؤال. On vous dit exprimer l'intensité du courant traversant la résistance Rx en fonction de E, R, Rx et RBC. D'accord. Donc قال لك exprimer le courant اللي يجوز لهنا في RBC هذه en fonction des résistances, le E, etc. Alors هذا le schéma هذا puisque حسبنا la résistance équivalente لهنا je vais la remplacer. Donc je نرسم un schéma واحد اخر ولا هنا كيف لو شيما تاع لي دو جينيراتور en parallèle نرجعهم واحد équivalent. Donc هذا لو شيما كيفاش يولي انا نعاود نرسمو لهنا يعود لي un générateur comme ça, une résistance petit r, la résistance Rx et la résistance RBC. Donc petit r sur 2 sur 2 ou là E. Voilà. Alors le courant qui passe par la résistance HD Rx, c'est le courant qui passe partout dans le circuit. Il est là. خاطرش le courant ما يبداش اتجاه عندي une maille وحده c'est le même courant qui passe. Donc هاوليك. Alors كيفاش نحسبوا le courant هذا نديروا la loi de la maille. شحال عندي من les mailles عندي une seule maille. عندي une maille donc c'est la loi de Kirchhoff. Donc عندي une maille. كي تكون عندي une maille automatiquement il y a pas de nœud, zéro nœud. Et effectivement لهنا ما كاش لي nœuds. خاطرش كيفاش نحسبوا le nombre de nœuds et de mailles toujours le nombre de nœuds est inférieur au nombre de mailles ب 1 degré. Donc لهنا عندي une maille عندي zéro nœud. وكان يكونوا عندي deux mailles يكونوا عندي un nœud, trois mailles نسحق deux nœuds إلى آخره. alors قبل ما نروح نحسب نخدموا بلا ميثود دو travail اللي هي نرسم لي فيكتور في خاطرش la maille la loi تاعها la somme des VI égale 0. V ce sont les tensions.
نجمعهم. دونك لهنا عندي بلس لهنا موا، جو ريبريزونت نخدم بهاد لا ميثود. دونك لهنا الفي تاع جينيراتور يجي هاد الاتجاه تاعو. لهنا الفي تاع لا ريزيستانس بيسك لو كورون راه يمشي دون سو سونس يجي عكسها، لهنا يجي عكسها. هادي اون افي اون كور. دونك هادي لو كورون يمشي منها، دونك لو في تاعها يجي هكذا. فوالا. دونك معناتها نبدا توجور من او باش ما نغلطش. دونك او نمشي هكذا، موا لو في تاع الار موا لو في هذا تاع ار بي سي موا هذا ايكال زيرو، خاطرش هذا في الاتجاه هكذا نسميه موجب، الاخرين كاع في الاتجاه السالب. دونك جو في écrire donc E moins Rx fois I moins RBC fois I, le même courant, moins R sur 2 fois I égale 0. نخرج عامل مشترك ونحسبه. donc I est égal E sur Rx plus RBC plus R sur 2. Voilà, هذا هو le courant I qui ont demandé de calculer. C'est une expression en fonction de E et des résistances. Voilà, donc on a répondu à la deuxième question. On va faire la troisième question. On vous dit trouver la puissance dissipée dans la résistance Rx. Trouver la puissance dissipée dans la résistance Rx. Alors on a vu كيفاش نحسبوا la puissance. Alors la puissance هي الاستطاعة. Elle est égale l'énergie. Alors ساعات يقول لي calculer l'énergie perdue dans la résistance par le temps, par T, delta T. Alors en général le delta T est égal 1 seconde, unité de temps. Donc c'est l'énergie par unité de temps. Donc la puissance ou l'énergie kif kif. Il a qu'un dit le delta T 1 seconde. En général de 1 seconde. Donc la puissance, la puissance dans le générateur fourni, elle est égale E fois le courant يخرج منه. La puissance dans le récepteur مثلا P تاع le récepteur هادو اللي شفناهم يعني récepteur تساوي petit e fois le courant اللي يدخلو. وشفنا la puissance dans les résistances مثلا la puissance dans Rx. donc هادو ما نسحقهمش, il n'a pas demandé. La puissance dans la résistance Rx elle est égale le V تاع Rx fois le courant qui passe dans Rx. Donc est égal, alors le V c'est Ri, donc c'est Rx fois le courant au carré. C'est comme ça qu'est définie la puissance dans la résistance. C'est une puissance perdue par Ifi joule. غير في la résistance اللي عندي l'Ifi joule. Donc يقول لي calculer la puissance perdue par Ifi joule. نفيق باللي c'est dans la résistance, dans toutes les résistances bien sûr. Là il a demandé uniquement Rx. Alors je vais remplacer donc la puissance Rx elle est égale قلنا Rx fois le courant au carré, le courant لقيناه E divisé par Rx plus RBC plus R sur 2. Donc هذا كامل au carré. Voilà, et on a répondu à la question. نقدر نسقمها شويه هذه نرجعها. Je remplace le E ou les valeurs تاع هذوما par les valeurs تاعهم numériques. Donc ça me donne Rx fois 36 خاطرش le E est égal 6 sur Rx ما نعرفش la valeur تاعها. ويقعدوا لي RBC 15 au petit r est égal 1 ohm divisé par 2,05. donc le tout يعود لي 15,5. donc هذا يعود لي au carré. والأو ديجا هذا راني رفعته au carré خاطر 6 au carré يعطي لي 36. donc هذه هي la puissance demandée, puissance Rx. calculer la puissance Rx, c'est une expression خاطرش ما عنديش la valeur تاع Rx. La dernière question,
on vous dit pour quelle valeur de Rx cette puissance est maximale. Pour quelle valeur de Rx cette puissance est maximale. On va répondre. لقيناها une expression هايليك باش تكون هاد l'expression maximale هادي شغل دالة باش تكون une fonction ولا دالة تكون maximale لازم لا dérivée نتاعها تكون égal à 0. كي يقول لي احسب une valeur maximale ولا une valeur minimale الذروة ولا une valeur minimale دونك نديرو دي. alors نكتب قبل نقولو p rx égale max يعني maximal يستلزم la dérivée تاع prx sur la variable اللي هي rx خاطرش حابه نجبد rx égale 0. هذا c'est la définition pour trouver une valeur maximale. Donc je vais dériver de la fonction. Je vais la dériver. Donc d de r p d de p d de p rx sur rx elle est égale, c'est la dérivée du poste fois le maqam, donc c'est 36. La dérivée de Rx c'est 1, donc تعطيلي fois Rx plus 15,5 au carré. ناقص la dérivée تاع المقام اللي هي 2 fois la dérivée تاع تعود لي هكذا Rx plus 15,5 voilà الكاري يروح fois faut pas ننسى fois البسط اللي هو 36 fois Rx. Voilà, divisé, هذا كامل divisé par Rx plus 15,5 à la puissance 4. Alors يروحوا لي donc يروح le carré هذا مع هذا ولهنا يعود لي 3. voilà ندير هذا égal à 0. alors المقام لا يساوي صفر يستلزم واش اللي يساوي صفر هذا الفوقاني نخدمه دونك تقعد لي 36 rx plus 15,5 moins 2 fois 36 rx égale 0. لهنا 2 fois. alors ندير هذا égal 0. alors المجالات هذا لا يساوي صفر تخرج لي لهنايا Rx خدموها بالعقل Rx elle est égale 15,5 ohm خاطرش لهنا تخرج لي Rx plus هذا moins 2 Rx donc تعود لي 15,5 moins Rx égale 0 donc Rx est égal 15,5 ohm et nous avons terminé cet exercice. Voilà. Maintenant, on va passer à l'exercice numéro 5. 4, 5. Alors, on va faire cet exercice. Alors, نقراو قبل l'exercice. On vous dit عطاونا هاد الخطرة 2 mailles, un circuit qui comporte 2 générateurs E et R, un autre générateur E et R, ils sont identiques. Alors la résistance grand R est égale 2R هذه وعندنا une résistance Rx inconnue كيما من قبل. أولا déterminer les expressions des courants I1, I2, I3 en fonction de R, Rx et E. alors لهنا عندي 2 ماي اسكو نقدر نرجعهم اون ماي وحده ما نقدرش هذيك ما نقدرش اسكو هاد لو جينيراتور ايطون باراليل مع هذا نو
وعلاش خاطرش عندي هاد لا ريزيستانس راهي زياده راهي هنايا جو ne peux pas كيفاش ندير لها دونك هذا مع هذا ils ne sont pas en parallèle. Est-ce que je peux changer le circuit? Non, يقعد كيما راه. Donc on nous demande de calculer les courants I1 راهو هكذا عطاهو لي I3 راهو خارج هكذا و I2 راهو dans ce sens. كيفاش نحسب les courants I1 I2 I3 on utilise la loi de Kirchhoff. وشنو هي la loi de Kirchhoff؟ هي la loi des mailles et des courants. اولا نبدا la loi des nœuds. شحال عندي من نو لهنايا؟ عندي ان سول نو خاطرش عندي دو ماي يسحق ان سول نو دونك هذه لا ماي وحده هذه زوج يسحق ان سول نو. بيان سور كاين هاد لو نو مي بصح يعطي لي لا ميم شوز. دونك لا لوا دي نو واش تقول بليك لي كورون انترون يساوي لي كورون سورتون. جو في ريبريزونتي لي كورون دونك لو I1 يمشي كاع هنا لو I1 كاع يمشي هنايا دونك هذا سي I1 ومن بعد لو كورون I2 I3 يمشي كاع هنا دونك هذا تاني سي I3 اي لو كورون I2 يمشي كاع هنايا دونك لهنا سي I2 هذا هو الاتجاه تاعو دونك ميم لهنا سي I2. الوغ نشوفو في لو نو هذا لو نو هنايا لو كورون لي مجموع لي كورون لي يدخلوا في لو نو يساوي مجموع لي كورون لي يخرجوا من لو نو دونك هو راهم لي يدخلوا هذا يدخل وهذا راهو خارج من لو نو. شوفوا لو نو راهو هنا هذا راهو خارج منه دونك نكتب I1 بلس I2 égal I3. هذه سي لا بروميير ريلاسيون نسميها A. دوكا نروح للوا دي نو. اوكي نروحو لا لوا دي ماي. عندي دو ماي لا بروميير ماي هاي ليك عندي لا دوزيام ماي. لا بروميير ماي قبل ما نروح نخدمها الوغ نجي لهنا نرسمو هادوك لي فيكتور فاسي كاع هادو نرسم هادوك لي فيكتور qui nous permettent de faire la loi de la maille. دونك نشوف لو سونس دو كورون راهو يمشي هكذا لهنا راه يمشي هكذا ولهنا راه يمشي هكذا دونك لهنا راه يمشي هكذا بور شاك ريزيستانس هذه راه يمشي فيها هكذا هذا الكورون راهو طالع هنا وهذا راه يمشي هكذا. نحكم لي نوتر كولور هذا الروج اي جو في فير لي فيكتور هذوك اللي نحسب بهم لو بوتونسييل. لي فيكتور هذو تاع لو بوتونسييل هذا يجي هكذا خاطرش هذا بلوس منا وهذا موان منا. لا ريزيستانس لو كورون يمشي دون سو سونس دونك هذه العكس تاع لو كورون. لهنا لو كورون في الار اكس راهو يمشي دون سو سونس دونك هذه العكس ديالو وهذه الكورون راهو طالع دونك هذا يجي هابط. الكورون يمشي هكذا دونك هذا يجي عكسو والفي تاع هذا جينيراتور دائما البلوس منا الموان منا فوالا. دونك نديرو لا سوم دي في اي ايغال ا 0 اللي هي لا لوا دو لا ماي. اي جو في كومونسي نبدا لا ماي الاولانيه دونك واش عندي دونك راني هنا دونك او مون بوتيت ار فوا لو كورون اي 1 اللي يجوز فيها هايليك دونك عندي او موان ار فوا اي 1 موان الوغ شوفوا هايليك دونك هذا بلس موان وهذا موان ايغال 0 هذا واش فيها لا ماي دونك موان ار اكس le courant I3 اللي يجوز فيها égal 0 donc هذه c'est la deuxième équation. La troisième équation نبدا منها donc عندي E je vais commencer من générateur هذا التحتاني donc E moins R fois quel courant c'est I2 donc E moins petit r fois I2
واش تاني moins r fois i2 كيف moins rx fois i3 égale 0. Voilà, هذه c'est la troisième loi. Je vérifie هاد la loi شوف مليح باش ما نغلطش. alors عندي e moins r i2 moins r i2 moins rx i3 égale 0. donc c'est juste. donc عندي trois équations اللي فيهم trois variables i1 i2 i3. donc l'équation deuxième فيها i1 i3 هذه i2 i2 i3. donc عندي ثلاث معادلات مع ثلاث مجاهيل. كيفاش نحلها؟ كاين طرق الحل، نحلوها بطريقة التعويض ولا نحلها بطريقة واحدة أخرى. الوغ نشوفوا واش خرج لنا لهنايا. الوغ هايليك هنا في لا لوا دو لا ماي خرجت لنا هاد لا ريلاسيون. درنا لا لوا دو لا دوزيام ماي خرجت لي هاد لا ريلاسيون، ولا لوا دي نو خرجت لي لا بروميير ريلاسيون تاع لي كورون. فوالا دونك طريقة الحل نحلوها بطريقة التعويض. الوغ طريقة التعويض هذه نحكم مثلا لو كورون نجبدو كاش ايكواسيون. مثلا نجبد لهنايا لو كورون ليكواسيون 1 جبدنا لو كورون لقيناه بدلالة جبدنا مثلا i2 لقيناه بدلالة i3 moins i1 جبدناه من a وحنا عوضناه في لا ريلاسيون 2 هنايا عوضناه اكسيتيرا. درنا تعويض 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 باش نخلي لا ريلاسيون ديالي uniquement en fonction de i1. هايليك دونك تعوضوا كيما تحبوا مي بصح لازم دون لا ديرنيير ايكواسيون يخرج لي ان سول كورون en fonction des données الاخرين. دونك جو بو كالكولي لو i1. هايليك لا ريلاسيون شويه طويله. بيان سور تقدروا تجبدوا i2 قبل ولا i3 قبل ماشي مهم. ensuite كي يكون عندي i1 نروح نعوضو في ريلاسيون واحده اخرى. مثلا لهنايا من هاد لا ريلاسيون 2 عندي i1 نخرج i2 en fonction de i1 donc يخرج لي i2 و دو لا ميم مانيير نخرج i3. donc voilà كيفاش خرج لي i1. سقمت لا ريلاسيون تاع i1 donc هايليك عوضت grand R avec 2R donc هايليك خرج لي i1. voilà زدت خدمتها مليح donc هايليك لا ريلاسيون تاع i1. ensuite i2 هايليك لا ريلاسيون ديالو i3 هايليك لا ريلاسيون ديالو. قال لي جبد لي لي زيكسبرسيون دون سيت اكزرسيس ما عطاليش لي فالور نوميريك دونك نخليهم كيما راهم en fonction de e r etc. دونك هذه لا ميثود نسموها طريقه التعويض لا ميثود دو سبستيتيوشن. كاين اون اوتر ميثود تاع كرامر نخدمو بالمحدد. دونك هاد لا ميثود هايليك جيكري لي زيكواسيون ديالي دو سيت مانيير. لازم نرجعهم في الكوتي غوش لي ريلاسيون تاع لي كورون في الكوتي دروا لازم ندير ايغال كيلكو شوز. كيما لا بروميير ريلاسيون نرجعها ايغال 0 لا دوزيام ايغال او وين ما عنديش لي ادروات لي كونستانت لا troisième ايغال او. دونك نحسب المحدد تاع جينيرال هذا لو ديتيرمينون جينيرال تاع هذا الكوتي نديرهم ايغال 0 دونك نجبد المحدد. دونك pour les courants هذا هايليك لا بروميير i1 donc c'est 1 i2 c'est 1 i3 c'est moins 1 شوفوا لا دوزيام r لهنا ما عنديش i2 donc c'est 0 i3 c'est rx هايليك ولا لا ديرنيير r plus grand r. alors هذا المحدد اللي ندير فيه داكوغ. دونك هذا تاع هادي. ensuite كيفاش نخدمو بالمحدد كي نحسب لو ديتيرمينون جينيرال واش ندير به راح نحسب به i1 i2 i3. دونك لو i1
يعود لي 1 sur le déterminant اللي حسبته دلتا هذاك ونزيد une matrice واحده اخرى. لا ماتريس واش ندير فيها بيسك انا نحسب اي 1 دونك لا بروميير كولون هذه نعوض فيها نعوض فيها بهذا لا كولون هذه اللي هي 0 او والباقي نخليه كيما راهو. دونك كيما راه في المحدد لهنا 1 0 ار بلس ار لهنا يقعد كيما راهو موان 1 ار اكس لهنا ار اكس. فوالا et je calcule راح نلقى لا ريلاسيون هايليك بور اي 1 كي نحسب لا ميم ريلاسيون اي 2. واش ندير في الاي 2 نخلي المحدد هذا كيما راهو نعوض لهنايا نعوض لهنا بالاي 2 بهاد لا ريلاسيون هذه نعوضها في الاي 2 هنا والاي 3 سي كيف نحي هاد لا كولون ونعوض بها هنايا. دونك راح تلقاو هاد لي ريلاسيون هاوليك ce sont les mêmes relations qui m'ont قبيله. donc نلقى la même chose bien sûr. voilà donc هذه en ce qui concerne calcul des courants. Maintenant qu'est-ce qu'il demande dans l'exercice? les questions. On nous demande de déterminer l'expression de la puissance dissipée dans la résistance Rx. Kif il demande كما l'exercice تاع مقبل la puissance dissipée dans Rx. On va dire pour quelle valeur de la résistance Rx en fonction de petit r cette puissance est maximale. Alors c'est kif la même question qui met l'exercice تاع مقبله. alors نروحو نحسبو la puissance puisque عندنا هايليك on est là. alors la puissance qu'on a c'est Rx fois اللي يجوز فيها le courant اللي يجوز في la résistance Rx هو I3 donc c'est Rx fois I3 au carré. هايليك تخرج لي la puissance le I3 je l'ai نديرو au carré هاوليك. et donc لقينا هذا هي l'expression تاع la puissance. elle varie en fonction de E Rx et petit r. alors maintenant قالولنا pour quelle valeur quelle est la valeur de Rx باش تكون la puissance هذه maximale. donc on va dériver d de p sur drx. voilà ونديروها égale à 0 باش نلقى Rx. alors on a fait la dérivée, c'est pas difficile, la dérivée par rapport à Rx, la dérivée et finalement نلقاو Rx لقينا Rx est égal 3 sur 4 petit r. voilà لهنا كامل ما عطانيش لي valeurs numériques donc نخليها هكذا je ne vais pas remplacer. et de cette manière كملنا la résolution de cet exercice.